divertido es tocar al ritmo de la música usando un instrumento musical. Pero no te preocupes, si en casa no tienes un instrumento, hoy te enseñaré a construirlo. ¿Un tambor o una maraca? ¿Cuál de estos dos instrumentos te gustaría tocar? El que elijas, construirás. Para la maraca necesitarás 2 tapas de garrafón de agua, un poquito de lentejas, cinta adhesiva y unos stickers para decorar. Para tu tambor usarás una lata, un globo, una cuchara, lápiz o un palito, cinta adhesiva, tijeras y recortes de papel que tengas en casa para decorar. Vamos a construir las maracas. Primero, limpia tus tapitas, sacando incluso la gomita que llevan adentro. Luego, vamos a poner un poco de semillas. Tapamos uniendo una con otra. Luego pedimos a un adulto que nos ayude poniendo mucha cinta adhesiva alrededor. Por último, vamos a decorar con unos stickers. Y estamos listos. Para construir tu tambor, asegúrate de usar un bote limpio y vacío. Corta el globo y cubre con él la boca descubierta del bote. Asegúralo con mucha cinta. Puedes decorarlo a tu gusto con pedazos de papel que tengas en casa. También puedes usar stickers. Y con la cuchara, el lápiz o el palito, estás listo para tocar. Ahora que estamos listos, te dejo tocando y disfrutando de esta y de toda la música que con tu nuevo instrumento quieras tocar.